Ольга Яковлева ӵушкон куэ. Басма вылын писпулэн выжыосызлы укшась пужы пуктэмын. Со кузёезлэсь нодлыко луэмзэ возьматэ, валэктэ нылаш. Ӵушкон удмурт сям-йылолъёсын бадӟым интысь басьтэ. Армие кошкись пилэсь кошкон но берытскон сюресъёссэ герӟа. Нош чалма бызем ныллэсь шудзэ утe. Адямиез вордӥське ке, сое ӵушконэн басьто, улонэз чылкыт кузь мед луоз шуыса. Кулыкузы, ватыкузы тоже чалмаен маре каро. И со пал дуннеын шур вамен потыны со выж кадь луэ. Нылъёс удмурт утэтъёс сярысь гуртысь песянайёслэсь тодӥзы. Табере соос вылэ пыкиськыса удмурт фэншуй кылдыто. Фэншуй — со китай калыкен люкам тодон-валан. Сое чакласа, пе, адями шудо луыны быгатэ. Удмурт калык но вашкала тодон-валанъёсыныз чик но пӧртэм ӧвӧл. Удмуртъёс вашкала дырысен инкуазьын уло, инкуазез валало, тодо, чаклало, но соослэн асьсэлэн вань куронъёссы. Малы меда асьмеос кутӥськом восточной, китайской фэншуез, куке асьмелэн вань асьмелэн, удмуртъёслэн сыӵе куронъёссы, чакланъёссы, валанъёссы. Соин ик ми соосты пиналъёсын ӵош тыршиськом поттыны, шараяны и туала улонын кутыны. Удмурт анай одно ик ӟеч сӥзёнъёсын нылызлы мунё лэсьтэ вал, верало кибашлы юртын. Нуны вордӥськемлэсь азьло солы шуыса мунё лэсьто вылэм. Качы но вень кутылытэк. Озьы соос шуо вал, со утись луэ шуыса. Валамон, та йылол вуныны кутскиз, но быдэсак ӧз. Туала улонын утись мунё сюан машина вылын кылиз. Нош азьвыл корка пушкын сылӥсь котькуд арберилэн аслаз интыез вал. Тӥрлыкъёсты инкуазь материаллэсь лэсьтӥзы: туй, пу, етӥн, басма, куро. Ӧнерчиос верало, вашкалаосмы оскылӥзы, соос пыр ачиз инкуазь калыкмес утиз уго. Выжлёгетъёс гинэ но ӧс дорын, корка кузя юнме шорысь вӧлдылэмын ӧй вал. Отын со утись сӥньысъёс луо. Соос уг лэзё пырыны чер висёнэз, уросимез корка пушкы. Соин ик озьы вӧлдылӥллям. Укноосыз чеберъязы чалмаосын, тоже юнме ӧвӧл, тазэ но валаса понылӥллям. Чалма со тоже нырысь ик утись арбери луэ. Сое чаклано ке, пересьёсмылэн веранъёссы туж трос, сое эскерыса, асьмеос озьы ик луыны быгатӥськомы шудо но, таза но. Светлана Оконникова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.